Hello, good evening. นั่นดำท่าเชียวไลปากจุงเฮต้นนักจันทร์กำหูทานจันเลยทองปังอัปเดตทาร์ชิมพนักกันนี่ไลปากจุงทองปังรักชิมยารักไอต้นตูนั่นดีลัก thank you all of them อันหัวเจ้าทันตุจงนั่นดีลักจงอารมณ์นักตันปีกันเองนั่นจันส่งลอยตันอินนั่นก็เจ้าเกี่ยงก็จันส่งลอยตันอินนิวส์ก็ชิมเบท่าจังไปตูดีลักthank you ท่าจังเปียกที่มีให้จับปีตั้มปีนี้กันเทียมเราสนาเชื่อคุณจะท่าจังเปียกเบียนนักเบียจงชิมมันเทียมไงท่าจังเปียกเบียจงเทียมไงสนาเชื่อคุณจะกันเทียมเบียเรามากสิเลยใจเป็นตุกผู้เสกรัวเสียกันเทียมเจียวขาอับปีตักมีใจติกจานันดาท่าจังเปียกเห็นแฮร์ที่มีเลยมันนุ่งกันอยู่นักเห็นจานตัวที่ลงอันนุ่งมีกันสินหายจุดชงอาจจะท้าบิกินกันเดียร์คำเจียวขานุ่นชงอีโดดค่ะเช่เสตุจานเลยจูบรังกี้นิวส์กันชิมหาท่านอะไรปาคิวค่ะ good evening นำมาประกาศนักคอมเมนต์อัจฉริยะเพียงมันเสียเจ้าว่าท่าจังเปียกสีตรงนั้นเทียมจนไล่ปากจุงนั่นเจ้านักตั้มปีท่าจังเกจงนักเปียกคอมเมนต์นั้นเจลที่ก็คืออาคาเจ้าไปฮิติค่ะกันไทยตอนนั้นสละตุจันเลยจูทองปังอัปเดตทาร์ค่ะชิมพวนนักกำลังทำอะไรเชลลิเคอร์อัตุยูทาอังกานักเลยดังพลนักมาพลสก็มันชิมอะไรตุเลียวจูจับปีตั้มปีทิ้งลุงชงอันหินใส่บิ๊กตูเลยจับปีทิ้งลุงอาลาบิ๊กตูจูเชลลิเคอร์อังกานักของข้าเสียจูกงจูกันชิมอะไรจูลองสโลทรัมนี่รัสเซียอักขมนักของเลยดังทองปังอัปเดตทางการเทมิโปรค่ะชิมพนะกันในอะไรเสร็จตุจูทองปังเลยค่ะกำลังกันอะไรยูทาชาลิเคอร์อังกานักของอัปเดตทางประคัดนักค่ะกำลังอะไรอัปเดตทางมันชัวปีมีประคัดจูฮิตเห็นเสียอัตุฮีดอทัดนางอาร์ฮัมลองกันอดดีเทียอันชิมบันจีโนนี่อันชิมจูทองปังตัวฮีอาร์ฮัมลองกันทอกอาร์ฮัมลองกันทอกจูจ่าอาจังเทียตั้มปีอันหัวอารามีตั้มปีอัมไลตีขาอันชิมจูเสชาลิเคอร์อันท่านักองจับปีตั้มปีอันหัวใจดาใจดีนะอันโตโจลจังที่มีปนหักอาตุยกันใจมีปากตุยท่องชงกันคุ้มจังมาท่องชงกันคุ้มมีนี่เข็นเบี้ยหันนักกันตัวไหลมานี่เข็นอับผลที่ก็ไหลเตียชิม Away from them, family members said he'd become more political, leading us to believe that this ideology had infected him and had taken over, and he was just intent. It appears from the data we've accumulated and the channel and that note, which we have some evidence may have existed before based on the communications in that channel, that his target was obviously going to be Charlie and that people knew in advance. The question is, again, I just want to go back to what you had asked before. Did they know? Were they sure of this? Or did they hear this and just write it off? That's what we're going to have to find out. And that's what we're investigating now. Bill, this investigation is just begun. This isn't even the beginning of the beginning. You know, yes, we have a subject in custody. You know, everybody's innocent.บันจีโนนี่อาตุอังกานักค่ะอันนักไอทิมตัวนักเลยอาทำทกเบียนหันนักเลยอาตุอันเปลมเวลที่ปนหายเทียนอันตัวเวลที่ขาดีละกันหันนักกันตัวดีเท่าไหร่จู่ๆสิฮิกาจนที่เองเราละอันนักมีเคมราจงเหมาอันนี้อันนักมีเคมราจงเหอันหลักเจ้าอันหลักเลยมาเตียงจงค่ะอาตุอัปเดตทางกันโคเลียวพิเศษ just beginningเจรงอาทิตย์อันนักทีมตัวมีค่ะชาลิเคอร์ค่ะท่าดิ่งบักนักทีมตัวมีสิเลยมาค่ะปกติลงอาศิลาที่จูอาฟิยา
ปกติลองอาศิลาติขาอาฟิยังเองจุจ้าจนตัวเฮบัดเตะโจลจักนักตัวทำขาอันทอกมีจูเสจนจุดชงจนซาปิตัมปีนี้เสียอตัวอันพวนริลาวอตัวอันชิมริลาวที่มีปกขาตัมปีอมไลเตียเตมาตัมปีอมไลสนาอตัวเฮท่าเตียนดอทัดนักกันตัวกาลงอาศัยจุดซาปิตัมปีนี้ไทยดิ่งมีชงจนอารามเอ็นกันจอยดีไลจุดขัดเลยกับเอ็นเที่ยวทีมตัวมีขาอาศัยทิกเซชาลิเคลเจดีเวนส์อันเป็นเลยนักกองเจดีเวนส์ตัวชุนชาลิเคลกองอาชิมมิลเลียนปฐุมบักนี่อันเจ้ามันคารุอาหารอาศัยมาชงอาจารย์ชาลิเคลโดนอาจจะทำเลยเจดีเวนส์อันเป็นเลยนักกองสหานอาคาตัวตอมเปิลตีก็มันชิมขโมตอมเปิลก็มันชิมเลยมาก็ชิมไม่ชงอาจารย์ตัวเฮเจดีเวนส์ได้ชิมมีค่าก็มันจะปล่อยเลยที And filling in for somebody who cannot be filled in for, but I'm going to try to do my best, my dear friend, the great Charlie Kirk. The last several days have been extremely hard for our country. They've been hard for me, hard for my family, hard for the countless people in this building who knew and loved Charlie Kirk, and of course, they've been hardest most of all for his darling wife, Erica, and their two beautiful children. The thing is, every single person in this building, we owe something to Charlie. Maka atua kan huzar chunga thila chang mi chu zapi tin thinung chunga fa nak tam pi ape chu fa nak chu atu hi Charlie Kirk anunak aliam kha siko ma Charlie Kirk anunak aliam mi chunga chu tu hi akal tak mi na afa la pani la anu pi sin ha sa chen maka zue saram chunga chawzaren 22 sin ha sa chu kong kan di la kan thinung afak ti fa nak kan khadi. He was a joyful warrior for our country. He loved America. He devoted himself tirelessly to making our country a better place. He was a critical part of getting Donald Trump elected as president, getting me elected as vice president. And so much of our success over the last 7 months is due to his efforts, his staffing, his support, and his friendship. I don't think that I'm alone in saying that Charlie was the smartest political operative I ever met. Atu ahhin Charlie Kirk ni anun chung ahhin atu hi rian tampi rakbom na chu chung achun Donald Trump president chokho nak se keima atu ban tu kadir kho nak se Charlie Kirk ni hin akra kan choi san mi kan se Minau hak chite minau te asirina an atu ban political leya se Zuyasara me minau tampi tlai hip nang le se minau tampi thilung lak nang le se zeitlok na thil ti kho chu ti chu kharo har le khe se chu Charlie Kirk he Zuyasram chung ahhin ke achol chak mi zautika Zuyasi Trump le JD Vance hidiar mun andiar kho nang tiang arak torel piak tu na kha arak si ai. Everyone knew him as this fearless debater, this guy who would take the conservative message into hostile places and inspire younger generations to have courage. One thing that's hit a lot of those young Americans over the last week was how Charlie was there for them when others were not. When they were afraid to speak their minds, when they were afraid of what a professor would say, when they were afraid that they would be shouted down by their peers, Charlie was there, showing them that they could be courageous and that they could be bold. Charlie was a visionary. He was a luminary. He brought together people. He didn't just teach people how to speak. He didn't just teach. Charlie anunak hika mun eng University an chol chang nak le an thi phei nak thial an tua nak pol na chung akhin khatalai kap ni ti na se law na se tuangam na la se ti mi idea in mi thi phei nak en thial an tua se sinan Charlie Kirk chen ma kha atimo ati nai sa lo zapi hoi kom sina University sina khan ke nei nyam te bi aru an ha thila chang khau ti chu aru tu ko be ko
สดาไม่น้องนุ่นนักจากกันอับปีนอาเชียมีกันสิจุดท้ายซึ่งเจ็ดน่ะประคัดอีชมแบบหนึ่งประคัดอีเบเทหนึ่งเบียรัวหนึ่งที่ปอลข้าอาจมเบียป้านหาเองเบียรัวนักข้าตัวน่ะ People what to say. He didn't just teach people; they could actually speak their mind on campus. He created a whole social network for an entire generation of young people. I know people who met their husband, who met their wife, who met the best man at their wedding at a TPUSA event. Because as you guys all know, it's not just about speaking our mind, it's about making friends along the way and creating that support network that won an election and that staffed the current federal government. Of course. มากายเชลิเคเนี่ยอาจมเปียกมันหาจมเจ็ดน่ะจับปีสินะตอนเล่นหนึ่งสิเจ็ดน่ะเบียชิมหนึ่งสิเจ็ดน่ะทุเดียร์หนึ่งสิเจ็ดน่ะประคัดอีเปเล่หนึ่งสิเจ็ดน่ะนุปิเลติจุงอาทินหานักวาลจุงอาเสะหอยกอมจุงอาเสะอีทิดนักของเสะเจ้าเชียเขียนหูปีอันตัวนักเบียที่ปุ่นนักมาค่ะจมเปียกนักอันนี้นะจู่ๆจับปีสินะเจ็ดน่ะเบียชิมหนึ่งทินหาติกาเจ็ดน่ะอีสมหนึ่งพุ่นค่ะมาค่ะจมเปียกตัวahhin ase chali kher anu nakde kharo har thel tam piu mi chu zaitluk en an soisel en thang chedi andawi an thotlen ko zonga ka thin halo te khan bi ali khopek na chu ka zo tika kharo har bak se iketi. Of course, we have to make sure that the killer is brought to justice, and importantly, we have to talk about this incredibly destructive movement of left-wing extremism that has grown up over the last few years, and I believe is part of the reason why Charlie was killed by an assassin's bullet. We're going to talk about how to dismantle that and how to bring real unity that can only come when we tell the truth, and everybody knows that they can speak their mind about the issues of the day without being cut down by a murderer's gun. We're going to talk. Charlie Kirk anun nak an lak mi la thial an tua mi khatalei kam kha an si ti chu thei chu se tu sa tu hi thial an tua mi chung a hen zait dam hun khati a thong le ral tha te mai kan kal ti lai mai kan kal thalai chun khatalei kam na ni akan dit kholo nak ting cha kan te kholo nak zait na mai kan kal lai ti kha se chu great chu thong le chak tak kan mai kan kal kha ba pi tak mi chu se talk about all of those things with friends of Charlie, with people in the administration, with people that he knew. You know, on a podcast a couple of months back, Charlie was asked about how he'd want to be remembered if he died. His answer, I want to be remembered for courage, for my faith. Charlie Kirk chu zoom nak ral tha ten au pi kha mi pa kha se kan hu le a luan che mi chunga tu broadcast chunga chak tak ngam hai a amangal pi tika bihal nak antua Charlie Kirk zait na thilo zait na nasilai tika abia hal nak antua chu abia chim nau chu ka zoom nak he ke zek tilai fact in lang tar he ase ka zoom nak fact he lang tar se tika ko chu sa chen ka zoom nak chunga thi ka ngam tika se chu zapi sina arak chim mi ka se naiti a athilai te kan bihal nak an to mi chunga se I want to be remembered for courage, for my faith. That would be the most important thing. The most important thing is my faith, and that was ma kha abapita tak mi ju ka zum nak he ral tha te in chim he kai kanun nak achun ma just ko ma tu ka thilai ke zaim han kha ti alo ka zum nak he zapi mhaya ral tha te ti na pakam nam lo hi Jisu Kri ka pathian le ka boy pa asi hi zumbe uti hi chom piak la chim he si ko ti ka se was Charlie. And in this dark moment for our country, I think that's the greatest lesson any of us can take from Charlie. To have faith in the Lord, and to be bold in how we glorify him. To be bold in our pursuits as Charlie was in his. So that's what we're going to spend a little bit of time doing this afternoon. Ma kha Charlie Kirk azum na kong le mai akal pi na kong kha JD Vance ni achim mi kase Charlie Kirk he anu nak
me an lak tik a an ka an nak an lak tik a zeitluk an na mitampi an ngai chia arwang big pukhachu chalikher hi paral tha asi chun midang he biro nang anei tika ral tha ta taken bia achim ngami khase chu I debate nang ka azau mi khanan zau ton kalai ani cho hoi sina zeitluk thin han jonga I do agree with them because you embody the worst of this generation, which is, and are you looking in the mirror? And I do look in the mirror. You know what I see? I see a sinner that wouldn't act. Chalikher anunak zautika zeitluk em ba phak anti zong hate binem ti le ha ma chu binem ti le ha chun ning chang ti khin bia le ha Chalikher anunak he zautika zuesram manung bialti lak hate pathiani parhang apek bak mi asebe bachim zia thiam midang andau tika midang zong daw wei kom ha I then nak le lung phian nak tiang kha chom piak na chutluk chu ase chun USA ne atu liwa antua mi chu Chalikher anunak adi mi chunga ngai chet pi na kha antua ngai chet pi na antua ema ngai chet pi na antua mi mai chon so ni bia chimi kha kam zau sa lai de mai chon so ni bia chimi ma Chalikher anunak ya upapek na kha antua mi se ne mai Johnson ni bia chim mai wang en US ram in Congress mitam uni antua mi kase ma he Chalikher upapek na antua mi chunga Congress ni ke anun chunga arotil legacy Chalikher arotil philo na ding cha antua mi se All students on university campuses around America and the over 3,000 chapters of Turning Point that are on university, college campuses, and high school campuses around the country, and all of the people in the network and in the conservative movement. Emotions that included fear on behalf of a lot of people around the country. This heinous political violence, an assassination. Our friend Charlie did not pass away in a car accident. He was assassinated. Atimi cho Chalikher he mitam ni antai chane mitlom par ni huat na khan andau ve kan hoi thasi mi Chalikher he motor accident ni athilo menung kut in anunak anla khase for standing for his political beliefs. And so it's, for so many of us, it has felt as if the ground has been shaken. And it's not just the people assembled here, of course. It involves students on university campuses around America and the over 3,000 chapters of Turning Point that are on university, college campuses, and high school campuses around the country, and all of the people in the network and in the conservative movement. Ato he Chalikher anunak aliam khon huwa 3,000 plus chan kel jita de chu ta 2000 de thongsom tum thongthi rang lo ni university le high school pol hani Turning Point Chalikher a vision kha kan dia lai ti se thongsom thun thongni rang lo ni atu hi Chalikher Point anunak anlak huwa aban dir chemam so kharo ahar bakan thang chau kharo bahar bakan thang chau Chalikher arakatim mi chu hiti hin ka thang chulai tia arakatim lo asina beltin pathian ni ompi pathian ni lam roi pathian ni chua pe and throughout and to expand the legacy they left behind. I've spoken, as many of us have, at a lot of memorial services over the last several days, some in my home state. We had one here at the Kennedy Center last. Ma he Chalikher anunak arakatim to mi arau thu athil asimi legacy ma he mhaile a kanor chodinga chen kandi lakam hai kan kal kha haw chu Chalikher anunak cha
อารักติมตัวมีโหดลินนักค่ะกันกัดปีไหลติค่ะอาชิมิจุเสจนตุลิโอเฮซีเอสรัมปุ่มปีนี้อันชวนบิกมีเทียลปะคัจูซีเอสรัมเฮเจตินดาอาหิมโคไลเจตินดาไม่อากาศโคไลที่ข้าสิอตุจูโดนในจุดทำนี้ซีเอสรัมเชลิเคอร์อันท่านักงเฮปิดเลยอินWhite House นี่ไพ่ซา58 million security จะอตุฮีcare อันท่านักกองเฮปิดเลยอินตุฮีไพ่ซาจูวิลจูบัตเจสวยอินโดดทัดนักตัวข้าศึ58 million securityอตุฮีตัวสก็ผลิตผลหา US รำชงขัดเลยกำผลหาเฮเบียนชิมเขาติเลาเบียนชิมเขาติเลาติกาใจดันตัวอาทิตย์เอ็นมีท่านั่นนักลักขะมาค่ะอันนี้ทีมตัวบิ๊กมีประคัจุเสจุจ้าจัน US รำมีทรัมเนี่ยทีมจู US รำกันรำกิลเบนนักติงจ้าเลยไพ่กัลนักติงจ้าจันahhinมีเที่ยวให้กันตัวหาประคัดดังหิมบอมนักดิเชชาลิเคอร์อันท่านักงอิลฮันโอมาร์เนเบียอาชิมมาอาชิมร้องตุจูอารียนิงกันพูดอะไรดิเชมาของจูกันมาจงเท่าไหร่กันพูดทำนี้อติมีสิเลโมกันพูดทำนี้อติเอลมีสิเลhouse revolution has been filed to remove Democratic Representative Ilhan Omar Committee atua assignment กันตัวอะไรที่เขาเสียมาจูเจรงดามาเบียฮิทำเนี่ยชัวที่มีกองคำสั่งอะไรมาชัวอันชัวมีจูเบียฮัลนักอันตัวเบียฮัลนักชิมีกองdo chalo in bia achim rong akase magai ga mangai hala mo party has because Lisa we are hearing takes like this including AOC and Ilhan of Congress Democrat members of Congress including AOC and Ilhan Omar responding to Charlie Kirk's death. Listen. Yeah, there is nothing more up, like than to completely pretend that his words and actions have not been recorded and ma bia khang ki do cha lo nga en Ilhan Omar ni bia chim churong cha tu hi Ilhan Omar chu arian in phu asalai ti se tham ne tu hi asu chopi chang la ma asu chopi mi arwang bik chu di party ni hen atua Charlie Kirk he athi mi han alom chu zerunga analom ti se chen Charlie Kirk ni hen Republican Party asi tika United States chung mi University compass mi bia te achunga alun hon ha pathiam bia kong chim ha politics kong ado bia achai pin ha jaram khel kong sai pin ha history kong achai pin ha chu ideology in debate ha tua resume in tuambia in chen history in ideology in chen politics in chen zoom nak in religion ma khan acho ma chu university khan alun hon ha alun han hai achom piak ha tika achim ha tika an dau le na an tai kholo a thuak zong a tha bible zong a thiam tok idea zong en thuat an tai lo chen resume kong in zong sa historian chu pon ha chen kam pu tham nak man kha thiam deu kam pu tham chu bible thiam mi tlom te khi kam pu tham chu bible han mi tlom te sena Charlie Kirk chu bible cha kha a thai kho tok pathian ni a tha ve bak mi ase bible cha zong en an dau adu na po apon khala khodi chu sitika antai khoti lo chu tika United States chunga college kai mi belte an lung thin a thlen choma
อาเชียวก็จูชาลิเคอร์เบียชิมไลเตียจนสเตย์กิบเอ็นอันรัตโตอีชาลิเคอร์เบียชิมมีไงรักสิมาออนไลน์เบียชิมจูกันก็แค่กันลงอัดลิงเราอัมหุนบักกันกันไลเตียนทีจุดยังจูกันติกาดีปาติกันลาวจังเฮอันลาวติกาใจดันตัวมาท่าโคนักลำขาอังกอลมิจะเชจุดรวงอาจารย์อาตุฮิโซเราอีฮันโอมาร์ปอนหาตุตานี้อันตัวมีกงเบียชิมนักกงเที่ยวตัมปีห้องชกมีปะกจูนิ่งจังเราทุกเอ็นเบียชิมติกเสนิ่งจังเราทุกเอ็นเบียชิมมาคันนิ่งจังเราทุกเอ็นเบียชิมสิติรวงฮะตุบันทุกเอ็นเที่ยวอันตัวมีกเสกัมพูชานี้อาทิมิจูอารียนอินกัมพูอะไรที่เสอารียนกัมพูอะไรที่สิก็มาอารียนกัมพูอะไรที่มีกวางข้าตุฮีโจจังนักงานปีอันเป็นตัวก็สิแหละเจ็ดน่ะอันตัวอะไรเจ็ดน่ะอันพูดที่ไรที่เบลติจูเทคโคสิริละโมเทคโคสิเราตัวเฮียอสุกชอบปีไรที่เตียงลงก็สิแหละจะจูกัมพูชานี้อาทิมิจูอาตุเลียวจุยสรามชงกันโจจังนักเลยกันเที่ยวตัวมีกองเฮเจ้าที่กานิ่งจังเราตุกเอ็นเที่ยวกันตัวมีข้าสิที่เสนิ่งจังเราตุกเอ็นเที่ยวกันตัวมีกันไปชิมกันฮอร์เรลมีมีเทดันนักตามตุกันไหนจุดจะสินอีฮันโอมาจูอารามเกียร์เสจุยสรามชงฮาโลอดูอาจินอารามเกียร์สุลอารามก็จังเสที่สิแหละอตุนิ่งเตียนอันโจจังเสียอารียนนั้นพวกวักไลกับผู้ทำอาทินหาร์ทุกกับผู้ทำอาทินหาร์อาจจะคารุหาร์บักเสียคารุหาร์เสียมาคารุหาร์อาศิมีเที่ยวปักจูจุยเอสรามชงนี่เห็นเที่ยวตั้มปีขวาอาคารไลอะไรจุดชงอาจจะอีฮันโอมานี่เห็นกับผู้ทำเหบัตักติดาวไปจูอาดาวเวลามาอาดาวรองอาตุจูกัมพูชานี้จันทราอิลักป้าเจ้าโลจากกัมพูชานี้จากเจ้ามีคือกัมเจ้าละลโมคอมเมนต์ข้าอาตามคนหนึ่งครัวหารับสิคอมเมนต์ตามคนหนึ่งอีฮันโอมาจูอาตุเฮ House Revolution in อารียนพวกนักกันตัวอะไรที่เขาเสียแล้วอาตังเลยอาตังเลยคอมเมนต์นี้ทงราบักกันผ่านมันก็เฮทองรามพันแล้วกัมพูชาเสียจ้ะพวกอะไรกระซุ่มก็พวกอะไรอารามากวดชันอุติก็เลยมาพวกข้าตุตันนี้อันโจลจังนักข้าเสียจุยสรามชงเฮตุเลียวจะทำอย่าทิ้งลิ้นเฮแกลิ้นสโซลงอลินแล้วคารัวฮาร์บักเอ็นอัดทิ้งอลินเฮจัวทิ้งลิ้นมิจูเจรงอาดาอาศีกัมพูชาข้าไม่ทันรักขโมประเทศนี้เลมาปกติทอมเปียกลาสโลทำขันดูนักรักเลี้ยมฮะฉะนั้นชาลีแคร์เบลติจูอังฮองมาอังกามีจงข้าอัลูอังกาก็เลยเฮอัลูอันตินอังกามีเสละไม่ทันกวนข้าตบเปลติทุ่มเดียวอังฮองเคนฉะนั้นอันดูนักข้าเลี้ยมจะเทียมข้าเสียจนชาลิเคอร์คอมเมนต์อเปมีทัศกเทียมอันคำนักของคำส่งเท่าไหร่มัมป่าเฮยูเคทัศกเทียมอาศัยทัศกเทียมอาศัยเลยมาทัศกเทียมอาศัยมีจุงแบดบาเลนที่สิคอนซัลตัวนักลาอาศัยเลียลานะชาลิเคอร์กองอาชิเมชาลิเคอร์จูได้ที่ได้ที่บักการโคจังนั่นนุกติเลวติขาอาทินั่นนุกติเลวติขาอาทิเบจูรวงอาจุดช้ำอาทินาร์เจมาเมมามีไปฮีจุยสรามรัตนักวีซ่าคัมพีติขาอาทิอาวันที่ละจังการรามกิปนี่อัตุฮีBritish rapper สิBritishทัศกเทียมสิจูมกายมันเจ้าหลอกกัมพูชาเนี่ยเตียมีข้ากัมเจ้าไรมกาย British rapper ทัศกเทียมจะตักมีอาศัยมาข้าชาลิเคอร์อาทิตย์นักของอาคันลุงโอยตุกเอ็นบีอาชิม
chú cha chân tu hi concert e lấy thum concert tu nak ding cha atu hi cancel di ese cancel piak di ese US ram ni ma pa hi zaitik mana US ram tlon khoti lo ding concert tu khoti lo ding an khambe Trump bia ka chimi jute ti bak anong se bak rang ti kha se ti bak anong se bak rang ti la Trump ni kha tua chang uslo atia kitchen big bak aman tua din ha la zeida an tua man lo ko chang so concert tu nak bial te tua mun lei thu ma cancel di se uye salam ni kham be ase Elon Musk ni zuya salama nudok padok asimi nula nu pala pa athidum mi kamoto kazor hal lo tise Tesla moto kazor hal lo mana po chalike ma kha chalike atha tu kha chalike atha tu mi atha tu pa e adaling katila mo ahoi kom ti mi kha nu pa si nu a ai chang mixe ama ai chang ro khan ma kha an khodi chalike ka tha na ko a khan ma Taylor Robertson ne a hoi nu akadila mo adaling nu kadila mo ma ni khan afford na I chun adang pol na khatale ka man pol kha italin an rol na chu an to ka se chu cha chun atu chu atimi chu Tesla motor chu nudok padok asimi chun transgender hishim azor hishim kazor na lo tia atu Elon Musk ni ka TV mi se am asin kazor kolo zong akhan apoilo tikesko apoilo tiksela zerong ada apoilo ti chen hitlok ram lai mui phuncha rian tu mi ma chu mo zegitilai hitiban tu nan tu tikese chulong salong atu hi US ram chung a mi vialte laka Charlie Kirk comment chia apemi vialte andi lagan rian na phodi thalai dise rian na phodi thalai news chim tu jong san ha se ma cha dang jong chim tu ha sna se nam phi kho chung nam phi thalai chu se arong big tu pathian rian tu mi asimi nun nak pek bak rian na tu mi an se man ha pul an tha tika lung oi tuk imbian nan chimin cha nan tia chu cha chen suya saram chunga mam tu kha kan chaw hlang lo cha chali kher nun nak lung oi tuk an cha atial mi comment ape mi andi lak zeiban tu rian tu mi song nam phodi hala ti se atu he van long mong tu pol na chali kher comment achim welte andi ne phodi se atu jo post office adang dang pol na rian tu mi man ha chunga zeidan tua riam phu ase arong big chu chali kher pathian rian tu mi asi khatale kam manung ni Donald Trump man anunak anlak ho lawa chali kher anunak anlak mi kong kan athin har tukin ma hi atu mi chu se chu Taylor Robertson atu hi bihal nang antoi zaitluk fak in da anshem lai ti chu atu hi theikho slo bia chimkho nak ding cha a zapi sini aphol kho nak ding cha a ma kha tu hi shem chu ma si ti se a shem chu ma lai fak ko chung fak en shem lai alha ne video ka nak zo mi kana muk lai ka burien khun hai ti an toi thi deng mang tiang an tua ma pun ha kan chuan ha bian hal ha phun an tuan phok ma kan tua ko na lai chu tuan ha lai le luk phak da le luk te bia chim ko lai Charlie Kirk atu hi haizar atuzar zarpni ke arwak tha asalai Charlie Kirk hi atu hi arak diar mi turning point
กองตัวเตะกันชิมเท่าไหร่ท่านิป่วยเฮชาลีแคร์เฮอากุมเฮเรียดอาศินอารักอดมิเสจู่ชาลีแคร์นี่อาทิมตัวมิจูไฮสคูลอัลลิมจูคอลเลจอากายคอลเลจอาบังกายตรมพัลอาคันเจดาอัตัวที่จนมาท่านิป่วยเฮอัมหูท่านิป่วยอัมหูที่กามาcollege ken chali kar jo ke adin turning point he arak diat ma turning point arak diat ahen zeida atwa phaisa phang khaban nei lo tika apa crash in arak tua atu amazon anei tu ke apa crash in arak tu thok atu he amazon anei tu ke US pumpi balai chung pumpi amazon to angam big achwa chale kher jong chu phaisa nei lo cha turning point kong kharwat college university thong cha chim ding le tharaw taw mi tlai ding kai tho lai ti kha arak ti phaisa phang khaban nei lo ti ka turning point vision chu apa crash in arak thok mai alak ma mai chu internet he pay in bia arak chim ma bia chimi chu arham thok gan bia chimeng oi kom asom na a chabo le kut in a tlai mi pa atu hi anung kore ama hi chalker atu athi khonwa rian achang tu salai masle apa in khan te in crash te in khan chung maslo mu moto chena khan chung te khen arak thok mi chalker ase chu chen atu chu million som ko la panga abam hu kum lei thum akala minung thong dam pi employee anain ha eng chu chen rian atwa mi se Donald Trump he anam hu na ma Donald Trump anam hu na JD Vance atu kam chimi kha ma kha thong hi le kum lei ruk ken Republican National Convention ma khat bi arak chimja Donald Trump he idol ta tak mi Donald Trump ni atlai chan Charlie Kelong na tlai chan Donald Trump president a chokho nak big in university abia chim tu le JD Vance vice president atu zegitlai senator chokho nak tiang jong khe ma tiang jong kha arak tur tol re pyak tu arak si ai sele Charlie Kerr he pathian rian tuan ai thok na ka mi thilong chung rian tuan sele chu atuam bia toy ka se apa ai in khani crash te in phaisa phangkhat man lo te in mai atuban tuk lai pa khuzung ka nei mi mai te he le internet lai arak pe chun arham arak thok mi ase chana tu chu balai chum pumpi alar big mi abana chwa athi khonu atu hi 32,000 plus ni turning point office and dia changlai chu si GS ram chung turning point kia than nak lam tu ban tu gen phai amankal chu mai chu zeida asi chalekar arian to na pathian ni thacho na kha apek mi jose chu chu khonu chalekar antha na konga hen atu hi do that na kan nei lai ti se ma he this ka timi chalekar athatu Taylor Robertson in anman mi asi ma amhan mi he atu hi do that na kan tu lai ti se chu ma app hi amhang chalekar thana konga toral tu Taylor Robertson punha kem lente chel nak amhan mi chom biak na ka amhan mi chu se chu cha chen ma hi do that na kan nei lai ti se ma amhang mi he
this car amhang mi po he 200 million amhang mi asi chu cha zama hi zeida an chopi mi zeida na pe tlei nang asi ti pol ha jong kha atu hi badak ti in zo phel nang an to lai chun atu chu turning point family ka kip a dear asi ma ka kir ka kip a dear mi chung a chun turning point family victory center cha a atu hi midang tampi ni million pakhat paisa an thut million pakhat paisa an thut e US ram chung a turning point cha atu hi al thu mi an tam khawda tak e mai turning point e Burke family ma victory center ni victory center ni atu chu 1 million donation a pyak che chalika athi ho nuwa hen arak diar mi batak te tu hi kai chho chen US ram chung a chalika e Washington Post chalika e abechimi athatlo cha atu hi ariad phu ase chu chalika e antha na konga cha atial mia ido cha lo in atial cha atu hi Washington Post i rian tuan tu nu chu arian ne phu ase chalika hi zeitlok enda andiar kam chiu zeitlok enda tha jangam pyak chiu atua hen chalika chetang tial man na koi ka po narian phu chon sa ko lai zeitlok enda Trump rian tuan kho ti le chen JD Vance ni zero ada chalika adiar kam timi ju za pi tam pi ni nan theila chen US ram chunga visa kong ko zong halai Marco Rubio ni achimi US ram chunga visa and arami revoke kan tu halai ti kase le than nak shopya nak kan tu halai azirong a da ti se chen chalika e thana ngwa khoben che chi atiam pona ka ma pol ka tu chu thodoidi antim na If we invite someone to visit the United States of America as a student, as a tourist, as whatever, then they have the standard they should be held to is very high. We shouldn't be bringing people into this country. We should not be giving visas to people who are going to come to the United States and do things like celebrate the murder, the execution, the assassination of a political figure. We should not. And if they're already here, we should be revoking their visa. Tua tipin chu US rama visa tu e maka henrat chum antha mi ke chalika kong akhan antha e tu hi di party chu poisung loi kan tu lai disu celebration kan tu lai dise ma a kong arami po chu maka he umizong visa an chu e kwa dan sko lai ma cha ara ding mi po jong kha chu e kya than din sko lai arong bi chu menung chalika antha rong a poi kan tu lai ti chu zai wo mom pi kan ka e poi kan tu lai ti bang chalika khatalai kam e zom han khatalai kam e di party pol na an lung put lan um ti ji zom han lo kam pu tham kharak thi se lo poi sung lo en tu lai chu tu chalika ju antha kho le poi kan tu lai ti chu celebration Zoman lo su cha ko di party chu kama lai mi zong au mi pol su khchia party kan ti lama mi kcho di party ata mi manung po ahaman asin tha men umla li chim rok rol achak tak min se apun cher afom tak min se hel chunga akal ding bakan se chu karak chim lamang lai pa ku chung karak chim to mi kan long phiang ai long zomanu chalika antha e lom nak poi kan tu lan ti chu as go visa in atu hiarat ati min tam pim chu chu cha ko Mark Rubio ne tim chu man ha por kha atel mi po le atim to mi po kha nam visa chu di na salai ke than ni na salai chun atu i lom na poi atu mi vel de kha an dian tu na gen khoi ka po pho di na salai
châu gia mu riêng mu châu gia riêng asong a ma private riêng song a khaban tu kha menung tha i lom pui atua mi chu ma man tuk long kha se chu cha ko tu hi batak te chol chak na kan tu lai ti su a zo man lo ka kharo ahar mi chu di party pon ha ka kharo ahar mi chu tu ban tu gen thiel mi an that lai an nong a na ko analom khori chu chu karu an ha tika ante di party chu lai mi zong nen we chu ka kharo bak no ha hel ram chunga kal e hel ram chunga ai rungmang ding ka anatla ka tibak me se chu tu tan e thiel batak te chol chak na aman tu mi chunga zo ado lo de tak mi kha se sele chun atu hi dot khat na batak tin an tu mi kong kha adong na bi kam chim lai lo dot khat na an tu mi kong a khan Charlie Kirk an tha na kong a atu hi ke chol chak na an tu ai FBI director e motive is to speak to the facts, and that's what I'm going to do. His family has collectively told investigators that he subscribed to left-wing ideology, and even more so in these last couple of years. And he had a text message exchange, he the suspect, with another individual, in which he claimed that he had an opportunity to take out Charlie Kirk, and he was ma he Cass Patel ni achim misla cha na ko dang velte na tim to mi velte chen a bia na ro nang velte ma velte ka tu chu hai di se ama long se lo ti kha phiang ti lang tar chu do that na kan to la ti se a lai pa ko sung tho bang chim ya rangai ton tun di la chung alom na tam pi ka nei chen katalay kami comment ke kam zo lai te comment ke lai pa ku zung kan lom ti ke gan ang hak pang ko lai pa ku zung zakhat ena chimmi he adik bak lai mi di pa ti po cho katalay kam han lom ase chen comment ka kai lai pa ku zung ama okay bihal nak te nai rong hi Russia le Ukraine kong he nakan nai dap ko okay maka te khate Donald Trump ni Russia sina oil gas atomi netu rampo phikhar na kan tu bin halai ti se Donald Trump ni Russia chu phikhar na athok chang section kha athok e netu rambel te rali nak pek na netu ram asiko chung e Ukraine Russia ni atuk mi phikhar nang kan tu me azul lo mi po dan tat nang kan pek na lai kan pek bin halai ti kha rari nang kha pek win ha kha chu e chu tan nei tho bang chim ko sen di la chung alom na ta pi kan nei kan tong thang kan mu than halai